Ma ve xêr bira. Qewete bo. Îyî. Ma ve xêr, rind a, se kena? Sağ ol. Sen iyi. Ez kî rind a, gureyena, he? Tenê ra uğraşîme, hazar ronîse tenê qesey bikerîme, hene ma? Tamam. Qesey bikerîme? De ronîse. Ronîse xo rê qesey bikerîme. Lan, bê na het, bê na het, na cinzile kamî esta ta ya. Ha, ronîse. O, wey, tika kî zîrçe mîrçike esto. Zîrço ha. Tamam, tamam. Ha, ronîse. Hevî kek ta esto ya. He? Neyse, ronîse. Hetê to de kî esto ha. Ronîse, ronîse, boş. Ah, aman, mîrçike, zîrç, mîrç, he? Ah, oh. Qefelîn ez. Se kena, rind a? İyiyim. Sen de iyi. İyiyim, çik o? Zonê ma qesey bika. Nizan qesey. Ay, zonê ma nêzana? Vano ez nêzon zonê ma qesey bikerîne. Ebe zonê ma vano. Ti nêzona zonê ma qesey bikerî? Nêzona. Nêzon. Sen nêzona bira gorî? Bira. He? Xevetî. Ti xo rê tika xevetîna? He, he. Loda vaş a. He, he. Hena ma? He, he. Ma araqî kî do ha. He, he. Jêde, ti herhalde jêde qefelîya. He, he. Kes to a to rê nûno çay ma yano? Nê. Nêyano? Nê. Tika ti yanî kerda xo vîra, xo rê gurena ti. He, he. Guneke ya. Ora avîye milet ke hêgawu de megawu de gureyêne, ci rê se kerdêne, çay berdêne. Îna feqîr kesî nê çin o ke ci rê çay biyaro. Yero nêzewejîya ti? Nê. To da keç has kerd? Has kerd to? Hı hı. Werte ma de maneno. Kamî has kerd? Valla. Dewe de? Dewe. Hı? Dewe de jî? Hı hı. Ya. To ci ra va? Hey, nişîya. De se tersa? Korkma değil, çekindim biraz. Ha, yanî to va ke, ez ke şêrîne ci ra vajîne, belkî bina milqî kena, ena ma? Hı hı. O sebet ra. Hı. E, to cesaretê xo top kerdêne, bişîyêne, qarşîyê de tîkmis bivîyêne, vatêne ke erê ez to ra has kon. Hı. Ez to ra has kon. Ti ke mi bikîsê, mi ro de qafika mi biskinê, ez onca to ra has kon. To nîya bivatêne? Hı? Merdene ke merdene ya. Hı? Doğru, doğrudur. Hene ma? Hı hı. Çond ser to na derd ont? He? Xeylê ont. Çond ser ont? Şey. He? Şey. Leyla Mecnun nas kena? Aha. Kamijî ye? Orhan Gencebay. Orhan Gencebay? Aha, şey. Film vardı. Ha, filmê Orhan Gencebay. Ha. Ha, dêrê seviyo. Sevdi, başkası aldı. He. Zorma, zorma qesey bika. Yine film, he, ya, film virasto. He. He. Filmê Leyla û Mecnun virasto. He. Se kenê film de? Onu sevdi. Ya, uza se kenê film de? Orhan Gencebay uza se keno? Hı? Mecnun o? Hı hı. Has keno? Has keno. Hı. Nêdanê ci? Has keno, ci nêdanê? Nê. Ey. Nîya de zona ma, aya ke ma şêr kenê, dîna ra vazê ke ez sima ra has kon. Vaze. Sima ra has kon. Vaze sima ra zaf has kon. Sima ra zaf has kon. Vaze xunde dest ko, selamê mi sima rê esto. Selamê mi esto. Yanî seyircîna ma ra vaze, aya ke ma şêr kenê, şêrkerdoxê ma esto uza, nîya de, ha. Vaze, vaze. Vaze ez sima ra has kon. Sima ra has kon. Ha. Ez na zon rindek mison na ra dime. Ha. Misona? Mison. Söz? Söz. Ha. Tamam. To ke söz der ama tamam. Rind qayîtê xo ve. Tamam. Ti bavekê Haq ya. Tamam. Bavekê Xizir ya. Xatir ve to. Xatir ve to. Hadi, hadi xo rê tenê ra orî şî ora dime bigure ha. Lerze meke. Tamam. Kes vasê to to dest nêceno. Ronîse, ronîse. Tika ronîse xo rê. Tu ronîse. Ez son.